Komandante Jerál PNTL orienta ona Komandu PNTL Munisípiu Covalima atu buka tuir suspeitu sira ne'ebé asalta ema iha jalan tol. Ho imajen ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba grupu balu hahú halo asaun hodi asalta ema iha jalan tol Zumalai, Munisípiu Covalima, Ponte Comoro no Kamea Becora, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Henrique da Costa, fó ona orientasaun ba Komandu PNTL Munisípiu Covalima no Komandu Dili atu buka tuir suspeitu sira ne'ebé kria instabilidade iha rai-laran. Iha fatin ida ne'ebá mós sempre mosu problema. Uluk mosu problema, depois ita harii postu ida ne'ebá, mas ita hatene katak fatin sira ne'ebá ne'e, rai-fuik mós barak, ema dala ruma, ema atu ita la haree ema balu liu ne'ebé maka rame. Entaun, oportunidade ba ema para atu nune'e bele halo asaun sira be hanesan ne'e mós. Ita mós akompaña iha semana kotuk iha parte Kamea ninian, iha grupu balu, depois de ita-nian joven sira ne'ebé mak mai fa'an sasán hotu, fila bá hetan atake husi grupu sira-ne'e. Iha Kamea ninian, parte Servisu Informasaun Polísia, Komandu Munisípiu Dili, ho mós sira parte Eskuadra Dom Aleixo ninian, sira halo ona identifikasaun, iha tempu ne'ebá sira kaptura kedas pesoál ida, sira halo prosesu i agora kazu ne'e aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku. Ita-nian parte Servisu Informasaun da Polísia, SNI ninian, ho mós parte J2, ho parte Forsa nian, sira halo ona movimentu nafatin. Halo movimentu nafatin para atu nune'e deteta autór sira i depois bele informa ba patrulha sira para atu nune'e bele halo mós prevensaun, ka bele halo mós atuasaun ruma. Daudaun ne'e PNTL identifika ona suspeitu ida ba kazu asalta ema iha Kamea, maibé kazu asalta ema iha Ponte Três Comoro no Zumalai sei iha prosesu identifikasaun. João Carlos, GMN.